í dæmi 372 er verið að spyrja okkur um fjölda. Þannig að það er ekki verið að spyrja okkur í lók dæmisins um einhverja ákveðna þætti hér en við þurfum vissulega að finna þá fyrst. Þannig að við skulum setja inn þá þætti sem eru gefnir upp í fyrirtæki starfa 45 rafeindavirkjar. Við skulum bíða aðeins með það. Samsetningartíminn T er samkvæmt, ok, við erum með 20 í meðaltal, staðafrávik G2. Hve margir þeirra eru lengur en 23 mínútur að setja rafrá saman? Það er x okkar þess tilfelli. Og við skulum koma hérna að 45 og eftir, af því að við erum að reyna að fara að finna eitthvað hlutfall af þessum, af því að vera að spyrja sko hve margir þeirra. En við skulum byrja að finna rest. En ef við vitum þess að þrjá þætti hérna, þá getum við fundið setjastigið. Setjastigið jafnt og x-ið mínus meðaltalið lokasviga deilt með staðafrávikinu. Þá fáum við setu upp á 1,5. Við skulum bara henda því hérna inn. Einhvers staðar eru við hér. En til þess að finna líkur, sem sagt, ætlum við að byrja að finna þessar líkur hérna, bara til þess að vita það. Þá þurfum við að finna setjustig upp á 1,5. Og setjustig 1,5 er 0,4332. 0,4332. Þessi tala gefur okkur upp þetta hérna rými. En í þessu dæmi verðum við að finna þetta hér af því að spurt er hve margir þeir eru lengur en 23 mínútur að setja rafar á saman. Þessi lína stendur fyrir 23. Allt þetta hérna fyrir neðan er styttra en 23 mínútur. Þannig að við skulum núna finna þetta svæði hér, bara hérna fyrir neðan. Jafnt og nú allt svæði er 0,5 mínus svo þetta hérna svæði. Þannig að við fáum að þetta hérna svæði er 0,0668. En athugið að þetta eru bara líkur og þetta eru líkur af einum heilum hérna. Öll myndin einn heill, þetta er líkurnar á bak við þetta hérna litla svæði. Og til þess að finna það hennan fjölda sem við verðum að spyrja. Þá tökum við þennan hérna, punkt, eða bútamyndinni í líkumtalið, sinnum hversu margir eru að vinna hjá fyrirtækinu, sem þetta 45, og endum þá með að þrír starfsmenn eru lengur en 23 mínútur að setja rafrá saman. Meira gerum við ekki.